Perfecto. Wel, y den fin di siman tras di lomba a cuminsa cu diferente parada y actividad di carnaval den varios districto, entre otro parada di mucha na Playa, parada di Noord y nos no por lubida riba e Kaisun Soca Monarch na San Nicolas. Wel, mirando un fin di siman asina ocupa, Cuerpo Policial tabata atento y na cu nan maneho faya bo haña y tambe preventi fuyeren pa asina mantene orden publico. Un fin di siman cu aunke tabata tin bastante actividad a resulta basta calmo pa Cuerpo Policial. Cuerpo Policial ta tin un fin di siman cu man yen di trabao, entre otro cu parada di mucha na Oranjestad. Nos a kele net 2 or di merdia mane cu ta stipula pa sali y nos a bay riba un ritmo hopi trankil pa bo por bisa pa 6 or caba e ultimo grupo a drenta, dus las lap a drenta y bo por bisa toch el a bay relativamente hopi trankil e biaha aki. Cuerpo Policial a percura pa un grupo grandi di polis riba caya pa asina mantene orden publico manera mester ta. Parada ta consisti di cinco grupo, en total 575 mucha, na unda cu loke ta parti di Cuerpo Policial tin 140 total, loke ta personal di polis y conhuntamente cu e parti administrativo. Tambe bo por bisa toch nos a pone basta polis ariba pia y e ta bayendo te awoki hopi bon. Loke mi por a comprende awoki ya ta den oranan aki nos ta tin solamente cinco detencion te awoki, pero mas laat ainda falta. Bo ta wak patras di mi mes, bo ta wak basta hende riba caminda, dus bo por conta cu ban wak durante e anochi con e e parti aki ta sigui. So bo mester corda cu nos tin e parti preventivo, preventief fouillering. Sin embargo, asina mes a cay diferente detencion, pero e razonnan principal mayoria biaha ta keda ripiti nan mes. Loke ta resalta semper ta e parti alcohol, e droga y arma blanco. Y na unda cu un di nan tabata el a ofende un un polis. Dus eynan tambe bo ta worde treci aden y na unda cu el a haya un multa di mas o menos 900 florin. Banda di parada di mucha na Oranjestad tambe ta tin parada di mucha na Noord cu a cumpli 50 aniversario y cu tambe a pone cuerpo policial riba pia. Ke ta e Noord 12 or y 25 mas o menos nos a sakel, el 25 minuut laat, pero toch ya pa 4 or por bisa e ultimo grupo a drenta. Dus el a keda net na ora, na unda cu ta tin shete detencion. Un biaha mas ta resalta e parti di droga, e parti di alcohol. Un biaha mas atrobe bo ta wak e carnaval ta keda, nos ta papia na comienzo y nos ta papia na acabamento atrobe tur aña mesun cos, alcohol y droga ta e parti cu ta resalta mas hopi. Pa loke ta trata actividadnan anochi, no por lubida riba e Kaiso en Soca Monarch cu ta tin un audiencia grandi, pero danki na e maneho di faya bo haya di Cuerpo Policial a mantene tur cos bou di control. Ke ta manda pa ripara caba tur actividad cu tin awoki cu ta grandi, nos ta haci e faya bo haya compaña cu e preventief fouillering. E men ayera na San Nicolas, el a cuminsa ya den oranan di atardi caba lo e parti preventivo, na unda ta tin toch te cu awoki 15 detencion, na unda un biaha mas ta resalta arma, arma blanco, dus cuchu, sker, bo ta wak tambe e parti alcohol y buracheria tambe ta resalta hopi. Esey ta parti di faya bo haya. Loke ta parti preventivo, total 87 hende a wordo search, nan a ristra nan y 20 auto tambe a wordo ristra. Y nan tambe bo ta bisa e ta fructifero, osea ta zonanan cu e parti di San Nicolas a kies, cu semper tin problema, semper tin e gangnan, dus nos a haci, nos ta haciendo nos trabou como cuerpo policial pa haci e cayanan di Aruba un tiki mas safe y mas trankil, vooral durante carnaval. Eigenlijk ta pa full aña, pero carnaval tambe mayoria biaha hendenan ta gusta busca problema cu otro, dus nos ta hopi man duro e carnaval aki atrobe. Mirando cu e fin di simannan di paradanan ta den porta, Cuerpo Policial tin e siguiente mensahe. Nos di Cuerpo Policial un biaha mas ta enfatisa loke ta parti di alcohol. Si bo ta bebe no stuur, si bo ta stuur no bebe. Pero bon, den e parada di muchanan ta abo como persona hende grandi, abo ta voorbeeld pa e muchanan rond di bo. Dus nan ta wak loke abo ta haci ora nan bira grandi nan tambe ta bay haciele. Dus please, si bo ta bebe, bebe na misa un manera modera. No bay abusa, no haci mahos pasobra ora bo bira fastioso tambe bo ta worde deteni. Ke mi cora semper ami ta bisa e voorbeeld ta pa e muchanan. Dus tira un bista riba nan tambe, zorg pa loke ta den temporadanan aki e solo ta hopi fuerte, hunta nan cu sunblock, wak pa nan tin suficiente likido pa nan bebe, wak pa nan ta comi tambe y semper nan earplugs nan. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon. Cuerpo Policial lo sigui aplica na maneho di faya bo haña y tambe preventief fouilleren, pues ta pidi un y tur pa por fabor comporta nan mes durante paradanan pa asina por goza di un dushi carnaval.